igama lami ndinguLikhanyi wakwaBalani, ndihlala eSayidisini. Bekukhona ubunzima empilweni yami ungena kwami kule nkonzo. Kwakunzima endlini, kwakuvele kuvuke nje kugcwele impethu singayazi uba kwenzeka ntoni. Kuvuke kugcwele izigcawu nje, ingathi indlu engahlali muntu. But uThixo uzisusile ezo zinto ngozongena kwami kulo mnqobo. Kwathi 2009 ndibuye kuma-maternity leave, wathi umlungu wami ikhampani isilawuli wathi uyandiretrench, but wandithembisa ukuthi uyophinda andibize xa izinto zihamba right. But kwenzekile on another Tuesday, efunga amadimoni esithi I will never work, soze ndiwubamba umsebenzi. Bring the mother and the daughter to me. Let them kneel down here. They are doing already. I know that. But the reason of this anointing, every head of the snake crushed. The name of Jesus. But what as him, as a prophet, uyawukhulula umsebenzi wami, wandiqabelisa kweliqonga wathi manje othatha umsebenzi wami ngiphangelela abantwana bami. Ndizobulela utata kwi-application bengiyenzile, ndibone ndifonelwa kwathiwa for interview indaba excited, but abantwana mama utata ebetshilo ngowakho lo. I went for interview last week, bandifonela bathi ndiyipasile interview, mandiyosayina i-contract. On Thursday, I've got a permanent position. Ndiyabulela amandla katata kakhulu. It's been 16 years ndingasebenzi. From 2009 ndihleli ndingasebenzi, ndistrugglisha ukufumana umsebenzi. Kodwa ngongena kwami kule ndawo ndibulela utshintsho lenzekileyo empilweni yami. Ndizokothi nabanye abastrugglishayo for umsebenzi ze banyamezela uThixo khona, ze babambelele endleleni bamnyamezela utata. Izinto ziyenzeka kule ndawo.